Wid tid i d-ittwalin TQ5, ass-agi d 24 ducember 2020, iwweḍ-aɣ-d usalli n tmettant n umaru aqbayli s tenfalit tafransist Mulud Ɛacur, di tudert-is 76 iseggasen. Ilul di 19 meɣres 44 di Tamazirt, Larebɛa n At Iraten. Yella d amaru, yella d aselmad n tesdawit, akked d akken yella daɣen d aneɣmas, journaliste, deg waṭas n yiɣmisen seg useggas n 60 ɣer tura. Yura deg uɣmis n Lmuǧahed, aɣmis Algérie Hebdo, akked uɣmis n Liberté, anda yura aṭas n yimagraden. Yella, akka i t-id-nniɣ, d amaru ameqqran s tenfalit tafransist, yura aṭas n yidlisen. Ad nuɣal ad ten-nzir yiwen yiwen, ihi tawacult n TQ5 tettak-as aɛezzi i twacult n Mulud Ɛacur, iɣsan-is di talwit. TQ5 tga-yas yiwet tadiwinit aseggas yezrin, deg unebdu 2019, di tfaska Raconte-Arts, yusa-d anda akka yeḥḍer, yesbeggen-d ungal-is aneggaru. Uqbel ad nruḥ ad s-d-nsel, nwali acu i d-yenna imiren i TQ5, a wi yufan ad d-ḥkuɣ akka s tewzel kan akkaki tudert-is. Mulud Ɛacur yella d aɛeggal, daɣen yuɣal d aselway n tesqamut n tɣuri di tilivizyu taɣelnawt n Lezzayer, neɣ ma zemreɣ ad d-iniɣ s tefransist, membre et président de la commission de lecture de la télévision algérienne. Yella daɣen d amaray i lebda n usqamu aɣelnaw n yidles deg useggas n 90, 91, secrétaire permanent du Conseil national de la culture en 90 et 91, akken daɣen yella d anemhal n ukabini n uneɣlaf n taywalt deg useggas n 91, 92, neɣ directeur du cabinet du ministre de la communication en 91, 92. Akka i t-id-nniɣ di tazwara, akka i tettwalim akka, il est très, très prolifique, d win yettarun aṭas, aṭas n yidlisen s tutlayt tafransist, seg useggas n 71 ar 2016, akka i tettwalim akka di tugna-agi, yura annect-agi i tettwalim, gar ungalen neɣ idlisen ineggura i yura, yella, akka i tettwalim akka di tewlaft-agi, Le Vent du Nord, yella daɣen Juste derrière l'horizon, Retour au silence, et Dernière vengeance, et aneggaru-agi, 2016, Un automne au soleil. Akka i tettwalim, yura ladɣa deg useggas n 70, yura deg uxxam n tiẓra deg imiren yella kan yiwen awed, la SNED, di 80 yettaru di Inal, u daɣen yura di uxxam n tiẓra n Fransa Harmattan, akken daɣen taggara-agi yuɣal yettaru deg uxxam n tiẓra Casbah Alger, anda yella d netta dɣa i d anemhal n tɣuri neɣ directeur de lecture de livres deg uxxam-agi usiẓreg. Daɣen, mebɣir ungalen i yura neɣ idlisen i yura, yella daɣen d win yettaken tazwart i waṭas i yettarun, ladɣa akka i tettwalim akka, win adlis ɣef Malik Ḥeddad, amaru azzayri, yura-yas, mačči netta, maca win i yuran fell-as, yura-yas tazwart i udlis-nni yesɛan azwel, Malik Ḥeddad, L'élève et la leçon, akken daɣen yura tazwart udlis n Ǧuher Aḥmis Uksal, i yuran ɣef umaru aqbayli n Burǧ Buɛririǧ Ben Hedduga. Akka kan ihi, ad nruḥ ad nsel i Mulud Ɛacur acu i d-yenna au micro n TQ5 di ɣuct 2019 di tfaska Raconte-Arts i d-yellan di taddart n Saḥel. Iyyaw ad s-nesmeḥses i Mulud Ɛacur, u tikkelt nniḍen ad s-nini, ad s-nefk aɛezzi-nneɣ i twacult-is, i twacult n Mulud Ɛacur, ad isgunfu di talwit. Ihi, walit-tt-id. Aql-aɣ daki tama n yiwen n wergaz yettwassnen di tsekla taqbaylit tazzayrit s umata, waki Mulud Ɛacur. Mulud Ɛacur, wigad i d-yecfan si zik, seg iseggasen n 60, 70, 80, nettwali-t yettaru deg iɣmisen, yettaru idlisen, atan daki di tfaska Raconte-Arts, ixdem-d yiwen usarag ɣef wungal, mačči d ungal akka i d-iqqar netta, d ammud ahat n tullisin, ad d-iḥku ugar fell-as. Azul fell-ak a Dda Lmulud. Azul fell-ak ula keččini, encore que nekkni zik ur neqqar ara azul. Lukan s-tiniḍ i baba azul, nekkini d rgem i tregmeḍ. Usiɣ-d ar dagi, ihda-ten-id Rebbi i wigad-agi ixedmen tafaska-agi. Ɛerḍen-iyi-d bac ad mmeslayeɣ ɣef tektabt-iw. Qqaren-as Un automne au soleil. Nniɣ-d belli ɣelṭen, nnan-d d ungal. D ungal, c'est un roman, netta mačči d ungal. Ungal, uriɣ sin neɣ tlata wungalen, yiwen isem-is Le Vent du Nord, wayeḍ isem-is Juste derrière l'horizon. Mais wagi d ticeqqufin pratiquement, encore ticeqqufin s teqbaylit, waqila c'est la pièce de théâtre. La pièce de théâtre, ticeqqufin. Ticeqqufin, pour moi, c'est des textes isolés qui racontent un certain nombre de choses, et en particulier temẓi-inu, ccfawat-inu, kini luleɣ di tmazirt. Luleɣ deg tmazirt, Irǧen. Irǧen. Deg useggas n 44. Donc, cfiɣ-d non seulement i temẓi-inu di lakul tmazirt, nerwa lḥif bac ad nruḥ ar lakul. Kul ṣṣbeḥ ilaq-aɣ, akken qqaren le parcours du combattant, akken ad naweḍ ar leqraya. Cfiɣ-d asmi tebda tura, nniɣ-d belli lgirra n Lezzayer ilaq ur tt-nettettu ara, xaṭer d yiwet teswiɛt. Tɛeddam lḥif. Ayen iɛeddan lḥif ɣef yimdanen, ḥedd ur t-ittettu. Ur ilaq ara arrac-nneɣ, ur ilaq ara ilmeẓyen-nneɣ ad t-ttun. Tagi d yiwet di teḥkayin. Ɣef wayen ixuṣṣen, ɣef wayen yeɛnan tafaska-agi, nniɣ-as d lḥaǧa i ack-itt, wigad i tt-id-ihedfen, aɛṭihim ṣṣeḥḥa, axaṭer bac ad tjemɛeḍ annect-agi n lɣaci, annect-agi imusnawen, annect-agi imyura, imyura, les artistes et tout, kul yiwen d acu i d ṣṣenɛa-s, kul yiwen d acu yessen, akken i d-temlileḍ deg yiwet taddart n Leqbayel am tagi, bac ad d-taweḍ ɣur-s, ilaq-ak leɛtab ameqqran, yeɛni tagi ilaq ad sen-nerr tajmilt i yergazen-agi-ni. Voilà, kini, ncallah ad tkemmel akkagi, ncallah ad ten-ɛanden tudrin nniḍen. Tanemmirt a Dda Lmulud. Ṣaḥit.